Hello, a ithuai a thumang naupangte, i dam kim tek hia? Tuni ni 30, a ni bangzah ni a le? Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua. 10! A ni 10 ni hi ta maw? Ni 1 panin a ni 10 ciang hong makaih Topa tungah lungdam mahmah hang. No na lungdam uh hia? Lungdam mate. Tua leh bang hangah en thu ngen i tam? Dawng vo leh, na vek buang dawng vo hia, Ruth Dim le Lempi zong. Thungetna pen kua tawh kiho cia le? Pasian. Pasian tawh kiho he. Ei Pasian tawh kiho in ah, nungzuite hun lai-ah zong amau ni 10 sung thu na ngen in ah Kha Siangtho na ngah. Tua mah bangah ei zong Pasian tawh i kinai semsem nading, Kha Siangtho i ngah nadinga ni 10 thungetna kinei. No thungetna nuam na sa uh na? Nuam lua mate, siamahte na a tuamtuam hong lak ziahziah en tampi tak khangto mate. Tua le tuni tangthu a zak nuam mahmah tangthu hong gen ding na ngai vo maw? Thi le Kenny-te in Friday nitak hong tun simin nuamsa mahmah uh hi. Tuam vilvel in ah biakpiakna nei khawm in ah a innkuan un hun nuam zang bek tham lo in ah Topa tawh zong hun nuam zang khawm in ah amau nuamsa mahmah. A innkuan uh a nui khawm liailiai, hun a bawl khit uh ciangah Topa thungetnate gen khawm uh hi. Nu tawh a tuamtuam nek dingte hong bawl in ah sabuai puante hoihtakin hong zem in a unau un ah late sa khawm in game te khawng kimawl in ah maitai in nuamsa mahmah uh hi. Kathy le Kenny in ah a uk mahmah khat uh ahih leh a pa tawh kimawl ding in ah van khawng sel ding, van zong ding cihte pen amau uk mahmah ahih ciangah a papa in ah hih khau nung zui vo, hih khau nung zui le uh cin hua a tawpna ah hoih mahmah khat mu ding ci. Tua ciang amau zong lawp lua. Oh, papa in ah bang koih ei tam maw ci in ah a khau dungzui ah a pai vua leh mun khat ah tutphah khat na om. Tua tutphah tungah lungtang lim a gol mahmah a hoih beubeu a na om in ah Pasian a sianthona na phawk theih nading, Pasian ading na deih minte gelh in cih lai amau mu. Hoih a sak penpen tua lungtang lim sungah hong at hi. Tuni in ah zong lai panin ah hong en naupang khempeuh in zong no Pasian min dinga bang hoihsa pen na laidal tungah na at vo maw? Kathy le Kenny te in ah Pasian ading a deih penten uh minte a at khit uh ciangin kham lukhu khat le Lai Siangtho bu nih mu hi. Lai Siangtho bu tungah lungtang limte a muh uh ciangin Pasian in eite a hong itna le eite ading hong kipiakkhiatna phawksak mahmah hi. Tua banah khau zui suak in ah an buk a lut uh ciangin ah an lum moh a limtuak mahmah khat mu in ah tua in ah Pasian in nisim ading i khamkhop an hong pia cihte amaute in phawk mahmah hi. Kigin ni hi pan ahih manin ah Sabbath ni sun an ding koih ni ei, ne nai kei ni ei ci in ah Sabbath ni adingin ah tua a moh pen uh koih uh hi. A khau omna uh hong zui suak leuleu in ah huan lamah hong tung uh hi. Huan ah belkhai khat na kikoih in tua belkhai sungah tui a siang sitset na kikoih hi. Tua tengah khut le khete kisil nading, cininte a siansak nading tui na kikoih hi. Amau zong a khut le khete uh tua tengah sil in ah i mawhna tampi tak nin bangin om mah ta lehang i thum ciangin ah Topa in hong maisak cih pen amaute in phawk mahmah uh hi. Tui tawh i khutte i silsiang mah bangin ah Topa kiangah i mawhnate thum lehang Topa in ah i mawhna a nin khempeuh hong siangsakin mawh nei lo bangin hong ciamteh cih pen amaute in ah phawk mahmah uh hi. A khau a zuih lai ua leh tawhtang khat mu hi. Tua tawhtang gei-ah box khat om in ah tua box pen a hon ua leh a sungah Topa Jesu lim le Topa thungetna, Topa Jesu in ah i thunget dan ding hong hilh tuate lai-ah na ki-at hi. Amaute in ah tuate lai teikhiat theih nading laidal a hoih sitsette zong na om in ah nuam mahmah hi. Kenny in ah Topa Jesu in hih bang thungetna hoih mahmahte hong piak nuam lua ing ci hi. Kathy in ah zong, "Aw, kei zong lungdam lua ing, Topa Jesu tungah zong lungdam, i nu le i pate tungah zong kei zong lungdam ing, amau hih dan thungetna hoih mahmahte hong hilh uh ahih ciangin ah lungdam mahmah ing ci uh hi. Tua le naupangte, Kathy le Kenny in ah amau a innsung tengah van zongzong, van zongzong, na teng zongzong in ah a tawpna ah Topa thungetna kammalte a muh mah bangin ah ei zong tu-in ah i innsung tengah maw, na innsung tengah va zong kawikawi vo. Topa thungetna kammalte a hong phawksak thei ding bang teng mukhia na hi vua? Va zong unla, na muh ciang na nu ahih kei leh na pate na lak vo maw? Tua ciang ding hiam cih leh, laidal tungah Topa thungetna kammal a hong phawksak thei limte suai ding. Suai pen etsim in ah Topa tawh kiho ding, Topa kiangah thu nget ding i phawk theih nadingin ah i lengla khan maw, i lupna khan maw, mun khatah tua lim pen suang ding maw? No na hih theih kei ua leh nunute papate kiangah a huhna na ngen vo maw? A tawpna ah Topa in ah tuni-in amah i hopih dan ding, i thunget dan ding pen eite hong sinsak a, sakhawm ziahziah ni maw?